no ma kas nad arvad äkki siis jaa olla nii kas ma saan seda teisi inimesega rääkida kes te pisu kõrval kui sa ropendama hakkad siis ei saa ei ma ei hakka ropendama nii no räägi No mida sa irdud, on kuris värsest pedra, et tõma nahma üle. Minul on vist vaatame siin. Jaa. Sa oled põrsa näoga off, tead seda. Ilusat tööd sulle, väikse nokuga mees ja tööd. Et no.